Thangpai lama kahamni bagai lama kotor snamjagoi tongo National Highway Road snamjangmani choya phiaba an lahar kotor samna thangtanigo gobang mati prasarone thai hok thai rabar bulung kwai lung hok thai bebango aji thairok najagbakha lama kotor samnango aw belek kaham haste hamkani bagai luko hamkani bagai thangpai hamkani bagai phiaba o lama snamjak thanigo busuk prasarone jaga thai najagbakha abuni mungsa lekhamu koroi sajak tongo jaga najakhe thai najakhe rang rnai bajar tongmai kok rmani kok narliya khwaini simit komolpur thangmani lama kotor ke snamjagoi tongo o lama snamthak thinibo gobang mati prasaroni hok thai labar bulung koilung bebang najakbakha tabuk jaga bothangka rangbo malia kogon tongo tibo pailang khibo matangang hani bagino obahai engai amtani lokorok lahar kasolakya khwaini simi komolpur thangmani lama khwai amtani lokorok lahar kasolai khurang pisalakya nainedi khainedi tamushaka brongni khuptino sungda sungga chini rangpura habiani bagai sunglam kasumani tamni ra cinta chini bagan thamni ra bagan bo company ro mane tamplai ganon bagan chin bagan kai ko yang lama ni company rong ta NH koi mas rong kana da like na tabung norok tamani bagai lahar ka sole ga Chung abo chuno diman phunu gya borok what dia hini wat debriya abo no chung nayo chung phunu na chuno nayo chung mana nangor kagos nayo odeng chung patotin maya hangka je tini bai koi barok lama o lahar ro ka suka o jitik o thai ro chung kasukona 4-5 basu kasukona ble chung na bai kasu 4-5 bas kasuka chung tabuk bai chin tefan chin ungya khu tabu chini chuno je thangoi chin borok thang soiri mani mote chung maya nongni logi ro ni je tongnai ro chin je buphangni je thamani onojaya chung mas manya nongni je logi afro je kasnai ro borong ni ke joto da man bai kha borok borong kho baksa mankha chini manya nge norok office ro thanga thangka tamrok sa office ni borok office ni borok ka sawo nong na abo purana mankha ble hin sawo hanga chin je thango akono soiri phuro apurke kagos nai phurko chini rang amsuk hingga chuni tabo ekano rang da phurka chung usuk mano busuk rong ni ono mani busuk rong chung thango soiri phurkai 3,11,000 hingga chung tabo mankha 1,73,000 hingga abono chung nayo tabok apa sabun ni jai ro ni wan chang ro abo aro jetong na rong ni jaya baksan ke daw baksan ke daya hingga abo buma hai bisar no nge norok tabuk sabun na singlai tong ro tabo chung SDM rong nasing tongo DM SDM no nasing tongo chung police ro thayo sasa ko sakpaya kana taksak jati taso joto ke sakpaya ko norok dini bo thai ni sini yakai ba bo am chai ni sini bo jaga thangmani lahar ro ka sole norok dini ro mo tabo komolpur haite khwai lahar ka kasumani hambai tini media takhuk songno chungbai korong phaimani bagoi norongno berai no chung hambai riu chung tini lama kasumani kaisa karon hingkai to chini jaga je jonna debolma pas poribar tongo chung ajaga wo daling kumar ngo sukonti biswarani te suchitra hingkai lilmoni chung ajaga pas poribar tongo 18 ni hoite wo hearing khaipurwo bo tosil saimano DM office ni sarbia rok saimano te SDM office ni sarbia rok saimano jon somoyo aro hearing tongpuro o jaga bo borok asuk tong hengai chung aba haike hearing ma pore bo chung mangkha khatipuron chini ajaga dukani tei nokni tei buphangrokni joto chung mangkha o somoyo je jonnani ni jaga hingkai botamungo o somoyo chuno objection khaya tini thik DM office thangoi thik proman mangkha je 2 number hinoi abo manmani pore phano tini DM office o ungono action na haya aboni bagoi chung tini e jaga lama road block khaijago